katika miaka ya karibuni imekuwa inaonekana kama kila mtu tu ameokoka, kitu ambacho si kweli. Njia ile nyembamba wanayoiona ni wachache, na watu wengi wanaenda katika njia pana iendayo upotevuni. Ni udanganyifu kuonekana kwamba kila mtu ameokoka, si kweli. Lakini kilichotokea ni kwamba kutokana na injili za kisasa ambazo watu wanahubiri tu habari za miujiza, mafanikio. Injili za namna hizi zinasababisha kuwa na makahaba wengi sana ndani ya kanisa. Na wahubiri wengi hawaelewi hata kama tunahubiri miujiza. Tunapokuwa tunahubiri miujiza kwa namna hiyo, miujiza ni sehemu ndogo sana ya kile ambacho tumetumwa na Yesu Kristo kukifanya. Katika Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 19 mpaka mstari wa 20, ametutuma kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote ambayo Yesu ametuamuru. Ndio. Na hata kama tunakuwa tunaeleza watu kwa habari ya miujiza na kuinua imani yao kwa mafundisho yetu, na hata ukipata miujiza lazima, hata kama tukiwaingiza watu kanisani kwa namna hiyo, lazima tufikie mahali, lazima tujue wajibu wetu wa kuwatoa hapo na kuanza kuwafundisha mambo ya ndani ili wao wanafunzi, na kuwafundisha kuyashika yote ili maisha yao yabadilishwe. Tusijaze tu makanisa